Juju bekkunore, Chakma Reporter Facebook Live-ot mui bekkunore ama viewers-unore welcome janang. Mo nangan Tejang Chakma. Ta tumi bekkune hoyek din olo je ami ekkan issue ugure social media-t ok ba WhatsApp-ot degitte Tripura je ekkan issue soler, siyen ami degir. Se issue-an olode je Chakma Customary Law TTAADC pass gora oye guri ami sunne. Ei siyen ami degir je ekkan debate ekkan sristi oye. Te ei siyen ecche bujibatte, ei siyen exactly hi, je Chakma Customary Law bo pass oye noi, status hi, siyen janibatte ami ecche ama viewers-unore ami siyen janei dibong. Te siyenotte discuss guribatte ecche mo loge Suhas da age, te founder CDFI-r. Ami tar loi discuss guribong puro issue-an hi, te hitte ekka controversial oye, te siyen ami tattun janibar sebong. Te mui Suhas dare welcome janai Chakma Reporter-ot. Thank you. Te bego akke jiyen ami degir, bohut jonor interview ami delong, bibhinno news, Facebook, social media channel-ot. Te ei se mo first iyegan olode issue-an je Chakma Customary Law bo age Tripura jibe pass oye guri hojar. Te siyen hitte edok mane controversial oye? Te siyen tui ama viewers-unore ekka jan diba sebe nahi? Iyot controversial obar diyen aspect age. Ekkan aspect olode process-an, je poddoti-anor maddhome law bo adopt gora oye ba place gora oye. Aro ekkan olode je law bo age, siyanor contents-an, se content-an hi, siyan hinamoi ninei bohut proshno. Te siyanor mul karon olode, ek dagi original je Pagara Boiddo un agon, sigune tara ei law bo hinamoi draft gotton. Tara do Facebook-ot dinei indirectly do hon de Suhas Chakma Pagara Boiddo mo nangan no hoye. Sen do hoye. Te mor hono problem noi. Hintu original Pagara Boiddo un olode tara. Mui hitte hongor? Mui je jinissan hobor peyong, siyan olode ei je Chakma Customary Law bo age, siyan Bangladi ekdagi Chakmai likkon. To Bangladi leganar poredi siyan translate guribatte tara ikko ukilore don doi. Te jebabe translation guri gurai tara adot pojje ki, tara sebabei without verification, cross check gojje bade TTAADC re place gojjon doi. Te siyot tara spelling mistake kani check no goron, grammatical mistake kani check no goron. Ikko particular word amar je expression an age, siyen reflect gorer ni no gorer, siyen hinamoi check no goron. Te it basically means siyen hono cross verification no oi. Te onek bhasha jiyen hoyto Bangladi lega age, siyen Chakmaunor monot je hodan age, translate gorle Ingrejidi siyen arekkan meaning oi oi. Te onek somoy typographical error oi, te onek somoy bohut manye nije translate no guri, no guri copy paste guri guri Google-ot di dai hinamoi translate guri don. Te Google-e do hono perfect translation guri no pare. Te senotte perfect translation no ona poredi emon obosta oye, dega jatte sodor huttoji jettaji bon mela guri dedon. Te siyen do intentional noi. Karon bek Chakmaune hobor pan, siyen guri no pare. Ebong sei provision-ot ba onnanno ainot lega agede, 7 piri porjonto babor huledi olode hina mela guri no pare. Te iggo section-ot tui hitte babor huledi sodor huttoji jettaji bonor maddhome guri dor. Siyanor orthoan olode tara nijei puri no san. Ba puri seleyo siyot hi lega age, se jinissan buji no paron. Te senotte mor specific suggestion, request olode, tumi dekko bohut jone hinamoi presentation donni, hille Aniruddha Chakma icche, te bile education secretary. Te je tarar rejjo harbari habidang age, jibe hinamoi main drafting or coordinator, Santi Bikash Chakma, jibe tarar main hinamoi ideological backbone, Niranjan Chakma, ar hinamoi Aniruddha Chakma. Tumi jodi sedok justify mone goro de oi, please, ei je 70 page-or Ingrejiyan age, tumi Facebook-ot deni se Ingrejian amare pori do, te se Ingrejianor onubattan guri do, te siyot je word-tun agon, siyanor meaning-ani hi, siyanor interpretation hi oi pare, te siyani jodi tumi bujei dogide oi, obviously Chakma-une bujibak siyan. Te ami jodi oppose goritte oi, amar hono ground no thebo ar. Te se je opposition-or question-an age, ami do hono tarare per se oppose no gori. Ami do sitte ikko law ejok, jibe Chakma-unor je ideology age, ethos age, amar je chinta age, siyanore reflect gore para. Te se jinissan tara jodi ene bujei di no paron de oi, tara hobor no pan. Tui senotte jodi sacche oi hille tui Aniruddha Chakmar je interview age, ikko clause, ikko article, ikko section-or hoda hoye. Hono substance-or hoda hoye. Hono substance-or hoda hoye ni. Bana ure ure customary law lage, equality nei, iyen nei, ubon nei, Suhas Chakma manuj, siyen mo biji har. Te it means tumi nije hoi no paro, toma ainot hi hi lega age. Mui mone no gorong, till mui porana porjonto, hi hojone 70 page edok minutely pojjon. Siyen tor ekkan hobby lage, tor ekkan passion lage, te siyen ekkan. Te secondly, aro se related, mui je ekkan certificate Chakmare lab piyong Mizoramot. Customary law hoda udine udi te me hoyede, tarar bile jekke Doctor Swarupa Chakma case-an hinamai oye High Court-ot tara bile jitton. Te siyot jidine jidi tara bile emon bhabe convince gojjon tara senior advocate-ore, te bile emon bhabe convince gojje, mane ta presentation-o porendi ta ukillo jekke ta idi beri batte je chair-an dede boje, mane you are a big lawyer, mane. Te siyot do mui hissu hoi no parong, haron mui Swarupa Chakma case-an hi judgment icche, mui siyan hoi no parong. Te mui hille togine togi sut piyong. Swarupa Chakma case-an jiyen lega age, ebong mui icche binye hinama upload gojjong. Siyot lega agede olode simple ekkan jinis. Je Chakma mileunor ar morottunor divorce case-ani edok disputed, bitorkito facts age, siyeni customary law loi decide guri no pare High Court-e bidire. Siyeni bana civil court-ot, family court-ot decide guri paribo de. Ek olode se hodan iye. Ar High Court-e hoyede, ei je ek gojje gojjon Swarupa Chakmar bap ma ore, siyen set aside, siyen sustainable noi. Mane set aside mane olode ek guri di guri thodon de. Te othoso tumi Tripurat hoyto onekei sunyo, tara hoi hoi beran, Rajya Porishodor jara neta agon, bile ami High Court-ot hinamai jitte. Sorry, tumi High Court-ot no jido, goda order-an tomar biruddhe. Tumi divorce di no pariba, siyan recognize oye, ebong tumi harore socially boycott guri no pariba, siyan oye. Te ei durdosan karonan olode, amar do doctor agon, amar engineer agon, IAS officer agon, amar professor agon, harloi hinamai consult gojjon, harloi consult no goron. Icche amar ei durdosan hitte, ei durdosan olode je manuchchune iyen Banglattun Ingrejit translate gojjon, tara unfortunately Ingreji medium-ot no poron hine, tara command over language-an nei. Te jiune Ingreji paron tara sigun loi hinamai consult no goron, IAS officer ok, IPS, yes, IPS officer ok, ba TCS officer ok, university-t poradon, sidikke manuchun loi hinamai hi hobo, consult no goron. Emon ki 2018-tun dhuri Chakma Raja Debashish Roy hotte, mui tomare ei ainno help dapotte help gurim. Te instead of ikko Bangal ba onno jador manjo idu tor customary law bo translate guribatte no jene no je, tottun do hinamai jana uchit olode hinamai ei Chakma Raja idu te tore help gollun, te te no jai. Te senotte je durdosan age, siyan olode simple jinis. Siyan olode je manuchun original Pagara boiddo, Pagara boiddo hare hoi? Je boiddo ali no jane, se manuchune boiddo ali gotton hiniye, icche ei obosta oyede. Nole edok hinamai iye, edok durdosa no olun. Thik age, se case-ano bisoye mui em hakkene. Ta jiyan je customary law bo jiyan anilak, TTAADC je pass oye guri suno jiye. Te ei siyano bisoye ami ekku abar to iye guri, te mui aro je hele Aniruddha hi hoye se bisoye mui em. Te jiyen je controversial je soler ba hodon manje, te siyanot hoi jebe law bot, ainot hi problem age, hitte sini oi jai ba controversy or? Main problem an olode mui already hoyong songkhepe hodo gele, tara je hutto ji jetta jibonore beyore mela guri dedon, siyan unacceptable, ama custom-ot allow nei. Te morottune hinamai igottun bej hinamai mok lo paribak, tui polygamy mane bohu bibaho, tui siyan allow goror. Te mileunor property-r khetre siyan nije hamiye sompotti ok, nekko loi giritti gurinei guri sagori gotte. Ajkal bohut Chakma mile, bohut songkhe Chakma mile sagori goron, tarar je property-r odhikar nei, ebong bachchabore je custody age divorce-or khetre, bek jagat mabo first custody pai, ekkan certain age porjonto, mane 7 years porjonto olode mabo usually custody pai, unless exceptional circumstances hodokkani thai. Te tara je buro mileunor hinamai hi hobo, buro mileunor, se rani mileunor je property ani horon guri dibak, sen hene oi pare? Bektigoto sompotti tui hene horon guri paribi? Tara do emon obosta guribar siyon bera tarar permission sara hono jaga, jomi hissu biji patte noi. Te hi amar bektigoto je malikana an age, hi siyan ses oi jebo goi? Siyan hono tarar hinamai sompotti noi. Ei dhoronor problem ani age. Te plus tui bichar guribi. Tui jodi sacche oi aino 95% je section agon, siyan olode mile biruddhe bej bichar. Te mile biruddhe bichar goror, othocho tor Adam Panchayat ho, tor Sagala Panchayat ho, Sulwani Panchayat ho, ba Chakma Rajya Parishad, jiune adjudicate guribak, jiune bichar guribak, siyenit miler hono representation nei. Tui emon bhabe qualification rage, mileune hinamai te no paribak. Te bana jodi modde bichar gorande oi, se aro mileuno biruddhe. Siyen hene oi gelo goi? Ami do hobor pei de ei dejot milebare interrogate guribatte morot police-e hinamai interrogate guri no paron de. Milebare hinamai sajonye 6ta baje poredi arrest guribar ole morot police-e jei no paron, mile police-e jei pan de. Te siyen jodi somaj jodi sikke guri advance odi oi, te amar bicharor khetre ami mileunore hitte hinamai hi hobo, no guritte. Te main problem ani olode ei jinissani ai, hinamai hi hobo je equality clause ani age, se equality clause anire tara puro massacre guri don, gonohotte gore para guri gojjon. Te siyen hoyto tara hitte gojjon buji no paron. Purono jomanat hi elo se jinissan judo, tara do even hinamai je High Court-or je order an age, for example, tarare hoyonde hinamai tui hinamai social boycott ek gojje guri no paribi. Te se ek gojje jikke already High Court-e hoye tui te aro se anor. Tara jodi second time jodi iyere ek gojje goronde oi, Doctor Sarobha Chakmare, tara to se contempt of court-ot puriba. Sen mo hoda noi, tara nijor judgment hi lega age, tara hoi no paron, sen misinterpret gotton, te sini olode main problem ai. Represent, mane mile ugure ottyacharan olode sobcheye somossya. Thik age, mileuno ei je bill-o ainno annon tara, Tripura je customary law-bo. Te jade mile hoda ekko, tara rights-ani ugure hoda holong. Te thoi jebe tui hottoman babot, jibe draft je bill-o tara pass gocchon TTAADC-t, siyot mileunor thoi jebe tui do je helle detail guri iye hoi docchi, provision to provision guri. Te thoi jebe hottoman milette ei ainot age, ei draft law-bot? Ei draft law-bot do milette hissu nei, zero. Absolutely zero. Hono odhikar nei mileunor. Te je Swarupa Chakma case-an jiyen tui hole siyot ekkan jiyen last-ine hoye je mane social boycott gorana. Te se court-eyo hoye sen mane illegal obo ba sen void, sen ona usit noi. Te tara jodi je iyot jodi annonne oi, te sen jodi TTAADC pass gocche de oi, te siyen hi ba aro further sorkaro sidu ba governor-o sidu gele siyeni tigibo ba elobo? O, tui jodi TTAADC do jodi ani docche oi, ei jinissan ek gocche an guri no pare. Mui jodi hinamai hille sidi ligi donge oi, TTAADC withdraw guri ebo. You cannot pass a law against an order passed by the High Court. Sombhob noi. Jodi law department-ot jai di oi, siyot sign guri diba. Te same te bohut provision age. Jodi law officer jodi practically san, ba jodi submission pore goi, sekke sini guri diba. Please, ekkan mon jini ragiyo. Bharotot jekke parliament-e ain ane, draft bill-o alette website-ot tuli de. Te siyot bibhinno dhoronor comments diye oi. Comments didai parliamentary committee bonibo, siyenit hearing oi. Tui iyen sach, ubon sach, manuchunor je inputs. Te siyanor maddhome bohut study oi. Te se pore te bill-o hinamai place gora oi diye oi. Ei je Chakma-uno je hinamai hi hobo, ami je customary bill-o age. Ami do Bharotot thenei te mone hotte hinamai Burmar ain pass guri. Military-une ecchon, tui accept guri hebe. Ama idu hi process age? Citizenship Amendment Bill anibatte goda dejchanot mane member of parliament ne hinamai hearing gojjon de. Te senotte you have to be very careful. Haron opportunity of hearing tui bekkunore hinamai di pebe. Te ikke manye hobakke te hitte mader. Are mui Tripurattun, mor family siyot thai, mor ma, bap, bei, bon, hinamai bek siyot than. Te mo bap ma une, mor bei bon une, mor ji, puo, nadin unor bisar hondokke guri obo, bana hi tara libak ne nw? Suhas Chakma ebo no more do, buje do. Te senotte mui madongotte olode mor family, mui, mor bongso, mor jat directly affect oi hine mui madongotte ei jinissan. Siyen do thik hoda. Te mui jiyen hobor pang, ba paperot porinei ok ba iye guri, Bharodot jidukko je tribal laws age ba traditional laws age, siyen olode bek mile proti mane discriminatory. Absolutely. Te judi ei law bo do, hitte ami do bagi tribal-un ami compare gorile ami hoide ami bahut advance elong Chakma jatto. Te ama ridi sidumo je hoda hor, te ama milegune ama mane iye cultural identity. Te ami judi ei bill-ot jibe ami ikku iye act banebar je customary law bo, te siyot judi no thai di oi, te iyen do ami aro, sen do ama je 50% ama milegunore, ma bonunore do ami onne guri. Te ei se iyen mui jebe jekke ekku suru oye, je mule hole mane, consultation gora no oi guri. Te tui hitte babot siyen hitte no oi, hitte iyen do wider, even milegunottun o pujor gorana usit elo. Jade ibe mane progressive oi pagor iye, customary law ole iyo. Consultation bana ekkan karone no goron de. Mui mone no gorong, iyot jehut bohut manuj agon, jara milegunor odhikar deny guribar san. Consultation ekkan karone no goron de, siyan olode mane ami customary bill-o anye, se je credit-tan lobar age, ei siyan olode main credit-tanotte ami hinamai sejotte, credit-or juddo hini. Ek olode siyan, te dui olode hinamai, jekke debate obo, open debate obo, tara juktiye no sinon hine withdraw goron, bana hinamai blackmail guribak, ete manuchun bak guribogi, iyen guribogi, inle pass obo, amare Tibire-une no don, senotte amattun gorana uchit. Mui Tibire-une dile do igo discriminatory no law, mo biruddhe no lom do. Jodi kuri CAA ami no lor. Nore, te arekkan last iyan olode mui hongotte hi. Tara mui do mone no gorong hono substantive debate, section wise. Tara moddhe oi. Substantive debate do ei proshno ani no oi. Ta basically credit-or somosse ami gojje se jinissan hobatte. Te so much so, otherwise tui mo hoda bade na. Amar Chakmara je do barrister do. Lincoln Inn. Te London-ot jeinei te barrister thakbe je do. Dhaka-t hinamai Bangladesh Supreme Court-ot hinamai practice gore do. United Nations-ot Permanent Forum on Indigenous Peoples-or Vice President olo do. Consultant UN do. Te more loi no ar se jibe daily Chakma customary law hinamai bisar gore, tui do tare lobar no saj. Te Chakma customary law hi Tripura, Mizoram, Bangladeshot, Arunachalot alada obo na? Ekkan jat, ikko manjor custom do same ona uchit do. Te siyanor hetto honna? Se do Chakma raja debar sisyo oi. Ebong siyen do ei deshot na raja system an nei de. Chakma raja do Bangladeshot Chittagong Hill Tracts 1900 regulation under yo sikrito, ebong CHT Regional Council Act ebong CHT Hill District Council Act o under yo sikrito. Te do session cholakalin as Chakma raja, te je hono session ot je boi pare goi ebong bhashon di pare goi, question guri pare goi, tar se bhotadhikaran songbidhanot law Bangladeshot hinamai hi hobo, accept gojjon. Te customary law hisebe to he should be the one, te tale tumi te consult no goro. Siyen noi hobor pai de hinamai hi hobo, hottoman hinamai chintan sigon. Tui je raja babu loi porjonto hinamai consult guri na, accha tui raja no manocchi, o, raja system no manocchi. Tar je ekkan personal intellectual capacity age, jiyan worldwide recognized, tui siyen recognize no gotte. Ei siyan amade somosse de. Thik age da. Ikkunu mui je mune holung Aniruddha Chakma ta helle je interview thoyegi Chakma channel-ot. Te ei se lene toloi hoyekkani ta hoi, to against-e personal comments-o gocche, hoyekkani nang name calling, je mule hole, Pagra Boiddo se no holli. Original Pagra Boiddo tara, ABCD no bujo. Mane business goror tui, iyen uon guri singiri ta hoye giya. Te siyenot tui hi babot, aro hoyede tui mane Arunachalo example an diye tui sidu bak gocchot, sidu je mane dongso gocchot, committee aro je APCSU age, sibe tor dara bile bag oye, singiri ta hoda hoyegi. To siyot tor hi comments age? More jodi manye honde oi, Suhas Chakma, Chakma biji har, se comment-an mui welcome gorong. Hitte mui mor clarification-an dibar sujog pang. Suhas Chakma ei jabot honodin Chakma ugure project no gore. Tumi sei pariba, mo iyeni bekkani Home Ministry-t ami di pei, FCRA department-ot. Te jodi hi hojone proof di paron de oi, most welcome, do se jinissan mui respond gurim. Agediyo bohut manye hinamai ittun chita pota guri FCRA return-ani tuli don, tumi degi pariba. Ek siyan. Mui hi je tenga hamang, siyan hinamai do Aniruddha Chakma hoi no pare. Mui je consultancy ani gorong, te sini sinte guri no pare. Bohut Chakma hinam sinte guri no pare. Tui nije me partly hinam translation-ot help gojjos. Bharat sorkar ar German sorkaror moddhe tarar 5 bojoror technical cooperation project, human rights compliant oi ni noi, billion billion dollars sob project Suhas Chakma evaluate gojje as official consultant, evaluator ijebe. Mor ekdinor hoije fees German government-e jiun dibe, sen Aniruddha Chakmar ek major betonottun bej. Okay, te tara hoi no paron mui hi gorong. Mui enough tenga hamang, jiyan mor hinamai Chakma, ei hi hobo, loi ham. Mui iyan mor jador proti mor responsibility age hine se jinissan gorong. Te tumi jodi ke se jinissan sode oi, te hotte, Chakma biji har business gore. Te mone gore de, bekkun ta dukki, ta level-o manuj. Te ei jinissan mone no gore, Suhas Chakma 140 koti dejor manjor moddhe largest democratic country in the world, sei dejor je National Human Rights Commission age, sei National Human Rights Commission-e jekke hinamai advisory core group banai, manob odhikarottun jodi Suhas Chakma jodi jaide oi, se manuchor hissu ekkan expertise age, siyen te sidu boine boi, te 21 bojor noi, 210 bojor ham gorle te buji patto noi. I am being very, very clear. Te senotte bekkun tara level-or mone goron te. Hitte tara level-or mone goron? Te tumi sinte guri so, tara hinamai Chakma ei hi hobo international conference November-ot gocchon. Se Chakma International Conference-ot Mizoramottun hinamai 3 lakh tenga don. Tripura Doctor Association-e hinamai tenga di. Ebong mo bege nije hinamai tenga tuli di. Siyot. Engineer Association-e tenga tuli di. Aam Aadmi Chakma-une tenga don. Icche do hinamai ek majottun bej oi jelo goi, der mas oli. Te siyanor accounts tumi hitte no dotte? Te hi bekkun toma dokke para hi ode? Mane tenga tuliba, conference guriba, ijeb no diba. Gelle bojor, bojor der bojor age jekke hina Pechartala sindi Rajya Porishodor conference gojjelloi, siyanor tumi ijeb do, tumi ijeb no do. Te tumi jodi ijeb no dode oi, te senotte hinamai bekkune mone no gojjo, tara hinamai ijeb no diba. Te Arunachalor division-or khetre tara jodi se hoda hone, tara to lajana uchit. Hitte lajana uchit? Arunachalor division hinamai oye do. Ami se deny no gorong to. Ei je room-ottun ami hoda hor, mui iyottun hoyong do, Subimal ugure, mui tole ar jibonot ham no gorim ar. Hitte te Hollongi victim-uno ugure pasedi darei no pare. Te siyot amar rasta an hinamai sej oye. Te Subimal Bikash Chakma ba bohut manje mor hubot milon oide. Mor milon oide because we are hinamai hi hobo travelers of same journey. Ekkan rasta di jer hine do. Te siyot Hollongi ela pene pe mui victim-uno ni jeyongoi, tara je tenga un mare hi on siun ni jeyongoi. Te icche tara se hoda an hoda ne do simple hoda do. Simple hoda an olode je manuchun Hollongi prime accused, including Paritosh Chakma, FIR-ot no oleyo hinamai onnanno complaint-or nam lega age, tumi do sibere mada ugure tuli thoyo. Te Arunachalottun je manuchchune hi hobo Hollongi scam-ot jorito agon, tumi tomar international conference-ot tarare hina mada ugure tuli to, Chakma National Assembly ugure hina tumi mada ugure tuli to. Te ami no lajei, amare jodi honde oi bile bak oiyo, ami no lajei. Sothik podot jodi oi de oi, se jinissan namar oporade. Te otherwise do tumi jodi sinte gori de Chakma somajot bhante uno do bak bak do. Hitte ek dagi sil palan, ek dagi sil no palan. Te iyano do se obosta. Ami hinamai sothik podot je, te tara jodi hinamai siunore jodi prosroy don de oi, bhai tumi lajeba de, ami lajebar hono karon nei. Te siyano do mo hodan very simple. Hollongi scam-ot je case-an soler, Ami establish guri dibong court-or maddhome. Bohut progress or, inquiry or, hinamai je padon, ami establish guri dibong. Ebong court-o dara ni ekkan guri di. Te amar siyot hi laje berai de, ami jodi se tenga ye manuchune jodi iye guri jedi oi. Te manuchune hobor pan, Suhas Chakma hi gore, senotte do tenga poijaro hinamai manuchune hinamai sanda dedon, mui je manuchunore support gotton, sigunore hinamai sanda dedon. Ebong protti mase mase, jiyen Bharotot hono jagat no oi, siyen hinamai tenga un tara hinamai tuli de tuli bank statement ani dedon. Te senotte mui se prosonge hi honge, Rajya Parishad jinnettun dhuri officially public authority hisebe establish obo. Ei act-o ele sekke ar ama dokke tara NGO nei ar. Jinne act-o ebo sinittun dhuri tara sorkari agency performing the task, mane jiyeni ainor maddhome de oye. Te sekke do tara sorkari organization oi jebakkoi. NHRC dokke customary law loi deal goriye iggo body, Tripura State Human Rights Commission ba Women's Commission, Child Commission dokke customary law body uno sedokke sorkari officer obak. Te sorkari niyom kanun bekkani apply obo. Te age dhuri ready o, jara neta or, aro tomai do accountability question ebo. Te senotte mo hodan olode, Arunachalot jiyen age siyen olode, ami hono bak no guri. Manuchune bipodot jeyonne hine allegation olode bak oye unity. Bekkune hobor pan, honna tenga tuler, honna tenga tuli no der, te senotte je Joint Action Committee manuchun jiune agon, Changmaune sanda no dedon de ar, hitte Citizenship Rights Committee, CRDO, UCS, APCSU, Mohila Samiti, jidukkun organization Arunachalot agon, bank statement no done. Te tumi jodi se bank statement no diyo, onno jodi milo de oi, ar tumiyo no do, ek somare jodi oi de, we have no problem. Te siyanotte jodi bago pore de, mane jodi hon de oi, sot podot tuli batte, no problem, siyan mui hono deny no gorong. Ebong I shall continue, we shall continue, tuiyo mo loge agoj. Ami hinamai siyan protibad guri guri thebong. Te ikke senotte ekkan jinis Changma dabi. Hindi diya, "You are known by the company you keep." Tor somajje honna siyan tor identity. Te tor somajje Arunachal Pradesh jiun bank statement dedon siun noi. Tor somajje olode jiune Hollongi scam-ot hinamai jorito agon. Some way or the other tara hinamai accused dun tui hinamai mili agoj. The last point to, Chakma National Assembly gojje September 2021. Inle aro international conference golla. Edo jor boi ero gele go illegal census, relocation, displacement, oil project, Hollongi hoda. Tumi hi intervene gojjo? Tripura Rajya Parishad hisebe ho, ba onnanno organization hisebe ho, individually. Ta tumi jodi intervene no goro de oi, tomar seyano ugure hoda hobar huddur hinamai odhikar age, tumi hinamai babi siyo. Mui jodi comment di no atto, mor jodi substantive submission customary law ugure no thedo, te mor hi hoda hobar odhikar thebo de? Te siyan olode basic principle an olode, premise an olode, Chakma hisebe madi paribe bek jaga ani. Tui goror no goror. Siyan olode Chakma National Assembly birat press conference gojjogi. Tumiyo to nije se organization-or hamar no hoido. Mottun itin ami nide pore de. Bana organization form gorle, conference gorle noi. Ek somoy mui jodi keri ije ma Tripura do ma iba. Ebong next time tumi tenga tulibar agedi, any international conference oide, tomattun hinamai ei je November international conference iye, hudukkun tenga udduon, hudukkun tenga horoj oyon, sin dena uchit. Mui Changma area jene je tenga no tulongoi. Mo personal tenga tulonge. Na, siyen Tripurat siyen hi hobak do se hobor noi, hintu ekkan common Arunachalo context-ot suno jiyede, jiune tarare donate gocchon, mane se individual-unore mane tara donne ai, siyen transparency ba accountability thobatte ai. Te iyot do tarar sanne age nai, no pari. Siyen theleyo hinamai basically je jinissan bujai, siyen olode hinamai Tripura do, at least Tripura khetre do doctor-une tullon. De doctor-une tulle bohut doctor do mor somajje agon. Deuden non. Mane publicly dibar no sanne ba social media dai. Singiri guri. Social media question nai, te hinamai dibar no san, te dhoronor question, thik age, siyan thik age. Hintu hinamai je doctor-une tullo, je engineer-une tullo, je gorot gorot jene je tullo, tumi siyan do. Bhai, Chakma Hajong Elders Forum-e di patte, tar bank statement public guri patte, bekkunor parana uchit. Ebong hono organization long run-ot survive no guribo, te jodi financial accountability establish no gore. Tui ene mone hole dinne belle 24 ghonta Suhas Chakmare goppi. Tui jodi tor jinissan establish guri no paros, through transparency, mane tare bicche no diba. Arunachalor iyanot hodok goppon. Ultimately hi, manuchune tarare tenga eno dedon, bicche no jadon. 10 jon, 15 jon, 20 jon, siyan hoito hinamai Tripurat manye question no gotton ni. Te secondly olode tor substance no thale manye no obakke. Te iyot jara sundon tara hobor pan do. Mui hono hitte ojuktik hoda no hong do. Mui do iyen hono customary law biruddhe hoda no hongor do. Customary law bo jugo upojogi onei oi adopt gotta ok. Simple. Amiyo sei customary law. Hintu customary law emon bhabe no sei, jiyot hinamai ami banai hebo. Okay. Te iyot helle Aniruddha babu jiyen hoye, siyot te ekkan hoye de aro, mane tuiye mane sob kichu janot, ain hanun sini bekkani to pedot, tuiye hobor paj, mane iye Bharodo Sombidhan, sini guri hoye. Te ei siyot tor hi hono comments age nai siyenot, se statement-anot? Mor do hono dimot nei siyen. Te do hom oye de. Bharotor ain Sombidhan noi. Suhas Chakma, international human rights law, international humanitarian law, international criminal justice ugure expert. Suhas Chakma siyen loi Supreme Court-o lawyer loi TV debate guri pare, Jatisongho debate-ot jei pare, Jatisongho nije invite gore. Mui je hobor pang, se jinissani mui hinamai siyan hon no lugong. Mui hobor pang de. Te senotte hinamai Pagara Boiddo olode ui jiun hinamai Holongi tenga hini hi Mizoramottun ek dagi hinamai case gurinei guri hakke Aizawl-ot jadon, hakke undi jadon, hinamai mulo hettan begun het banadon. Bhai, I am very proud of what I do. Mui porong, mui no pocche bade mui comment no gorong. Mui initially ei law-bo do puri purai short comment duo. Se poredi di din boine boi pojjong mui, 70 boj purana hono easy bepar noi. Te tara jara hodon, siyen te jibe hor, te nije no pore. Amare pore pore degok ki, sunok ki. Te hi bujje, ami hi bujje, siyenot hi lega age. Everything dudh ka dudh, pani ka pani oi jebo goi, mui jiyen hongor siyen. Te I don't feel hinamai hesitant at all. Mane hoi paron te arrogant. Siyen arrogance-or question noi. Mui se article puri purai I have to look at hinamai homework. Se for example, ekkan issue. Mui iyano ugure comment no gorong. Ei je Chakma mileun jodi onno jat lon, tar odhikar hi thebo? Mo comment-ot tumi hissu jinis no dego. Te siyan ugure mottun aro study gora pojje. Ei je mixed marriage-un. Mui jiyan Supreme Court-ot study guri pelong, je jurisprudence ei dejot age, siyan olode iggo mile jodi hinamai non-tribal loi, tribal olode tribal thebo, te ST status te morana porjonto thebo. Tar inheritance right thebo. Te ikke second question olode bacchaunor hi obo? Te bacchaun jodi, jehetu babor surname-an lon, title-an lon, pitritantrik somaj, te hintu claim guri patto noi, mane ST ijebe. Hintu jiun matrilineal society, matritantrik somaj, Garo, Khasi, Jaintia un, se khetre mabo, bappo jodi hinamai non-tribal oi, mabo jodi hinamai tribal oi di oi, bacchaun still hinamai hi hobo, ei ST hole pariba. Ikke question olode single mother age. Mabo ikko nekkole sara sari oye, te jodi free side oi adamot bap ma idu, ta pobo ba jibo ST status pebo na pebo. Se olode various judgment age Supreme Court-ot. Supreme Court-e ei pronouncement gojje, jodi iggo baccha jiber mabo ST ba SC, bappo general, se bachchabo jodi ekkan atmosphere-ot dangor oide oi, te almost local custom, local iyeni oye, ba SC somare thagotte thagotte, ST somare thagotte, almost jodi keu jeyegoi, se khetre te Scheduled Tribe status pebo. Ebong se birat issue, Arunachalot o issue, siyen ekkan. Te senotte mui emon hono hoda no hong, jiyenor homework mui no gorong. Mui tarar je provision agon, ek ekko provision mui study guri guri di piyong. Ultimately, TTAADC jodi accept guribar saide oi, I have to be convincing. Mui bana iyen oppose gorong, hole to manye accept no guribak do. I have to be convincing. Mui tara dokke guri eni hoda no hom di. Bana manuchun bak gorer, iyan gorer, idu ejer, ami bak oi jebong, jat bak gorer. Are, jat hiyo sene bak guri no pare. Jat to ami unite guribar sette. Tumi bak gorotte, amare no pore no pore. Sikkito manuchun, IAS, ICS, sorry, TCS, professor, lecturer, se manuchunore komsala gojje badi tumi hoyekko manye, manyore hinamai bara dinei di translate gurinei guri ei obosta tuli odi. Thik age, siyen. Te je Aniruddha babu hoda de mui em, ba aro mule je tore te hoye, tui bekkani hobor par, ba igune hobor no pan, se context-ot te hoye de je TTAADC re je Bharodo Sombidhane je Sixth Schedule ani diye, je tribal-une tarare tara govern guri paron pa guri, ba North East-ot Autonomous Council age, tara nije bekkani guri paron pa guri. Ta ei se context-ot hoide Chakma customary law-bo yo jodi tara siyot ani paronne oi, jade ani Changma-une se law-bo under-e je somajot biser tiser ele sini mane ekka uccho oi pa guri, ta singiri guri se hoda hoye. Ta hintu siyan loge ta hoye de tui bile je ini social media denne tui iye gorole sini rumors manuchunore mane sen hi hobo ekkan mispropaganda type ai, jade sibe pass no oi pa guri assembly-t. Te te hoye de, jodi hono bhul no thele do TTAADC pass no olun, te aro holloi diye. Jodi bhul thele do bagi aro higher ups-ot je jebo, sekke siyot pass no obo ai. Te hintu at the same time de hotte, tui mane no sor, bill-o pass odo, hitte bill-o pass ole oi mui je hodan holung, tor mane dogan bondo obo, ei siyen te guri comment ekkan gocche to guri, siyen mane hi gocche, tui law-bo bondo guri dibar sor nahi ai? Tara mone goronde customary law-bo loi mor dogan bondo obo. Customary law-bo loi tara dogan solette, tara credibility solette. Mor no soler. Mui do ekkan comment gojjong, ek sapta di sapta poredi hinamoi oi jebogoi, I will go into different issue. Bucchos? Te siyan hono mor dogan noi hono le, dogan tara bondo otte. Hitte manuchchune mui clause by clause bichej guri de, explain guri de buji pajjon. Tripura Chakmaune except ei millennium, mane ei sotabdit jara jonmo oyon, 2000 o poredi, kichu songkhet puo English medium-ot Agartala sidu Pichartala indi potton. Siun bade bakiun do ami porede hinamoi Bengali medium-ot. Te Ingrejidi jiyen lega age, tara se jinissan hinamoi no bujon. Te part ki tara hinamoi manuchune contribute guri no patton na, tara actually hi lega age se jinissan no bujon. In fact, bohut hinamoi hi hobo Chakma mile comment guribar san, bujibar san. Te ses porjonto mui jiyeni piyong sini Bangla translation, rough translation Google loi guri di piyong. Te senotte hinamoi dogan hinamoi mor bondo no oi. Tara manuchunore sokkun bondo guri dinei di, mane andarot thonei toi tara iyen adopt guribar sadonde. Te ikke question olode, te decide guri hebo, ei jinissan hi adopt oye na adopt no oye? He is not clear. Te ek hidedi hotte ibe law pass oye, aro ek hidedi hotte higher authority de hinamai change guribo. Te jodi hinamai TTAADC e jodi pass gore de oi, assuming pass gojje, Tribal Welfare Ministry ekko House-ot pass oye elo, hene hinamai amend guribo. It basically means te hoye no pare procedure ano ugure. TTAADC floor of the House-ot hinamai DCM Animesh Debbarma hi announce gojje. Ekhono opportunity age, tumi comment di pariba. Haron amattun siyen correct gora poribo. Te bohut correction or, tara hoi no paron de. Correction tara basis-e no or. Correction mui je submission an dong, se basis-e otte. Tara nije correction guri gurai dedon. Hintu manuchunore hodonne ibe right version noi, ibe wrong version. Tara nije draft gotton. Ekhono hodonne ami Suhas babu jiyeni hoye, Suhase jiyeni hoye, ba hinamai ei Phagra Boiddo bo jiyeni hoye, Raja babu jiyeni hoye, ami siyeni amend guri guri ar di. Tomar amendment tomar jagat thebo, fine. Mor hodan olode tumi jehetu ama recommendation ani accept no goro, haron mui do Shanti Bikash Chakma loi communication ot regularly elung. Jekke ser din pare jiyegoi di dino jagat, te hono mole share no gore, sekke te mui Facebook-ot deni elung, mui directly dekkong. Mor do TTAADC dulungotte goi mor ikko hono moddedi intermediary no lage do. Bohut jagat mui ei hoda no hong, mui do Bhogobane pray gotte mor do harore no lage do. I can pray directly. Te TTAADC authority-une idu jade, tarar email age, tarar phone number age, mor moddedi gare gohi manuj lagette. Bharotot jekke ain ane, bekkune comment don, te iyot mui hitte di no pattung. Te senotte hodan olode, je hodan te hor, siyen bile jodi incorrect thai de oi, se jinissan ei hi hobo, TTAADC e correct guribo. No, not necessarily. TTAADC e hobor pai de, je hinamai sodor bebone hinamai hi hobo mela guri no pare, hutto je jetta jibone. Siyen how is Tripura young lawyer, jibe Keshav Debbarma tara law secretary age, te hene hobe do. Ba CEM or do hono somoy nei siyeni puribar, te do hobode bana kindly look into it. Te siyeni do ami jodi clarify guri no dide oi, te hene guribak. Te hotte hina mui mije hoda hongor. Tara mije hoda hodon de. Goda ei jabot porjonto hoi etton de. Swarupa Chakma case-an, jiyen Swarupa Chakma file guri siyen tara jitton, tara no jinon. Tara order-an puro ek side-odi thodi High Court-e. High Court-e hoyede tumi bisar guri no pariba, Swarupa Chakmar civil court-ot jeinei je case file guribar odhikar age. It means tarar hono odhikar nei diye bisar guribar divorce-or. Second hoyede tomar customary law-r je social boycott-tane set aside, ek guri dito diye, batil guri diye. Te tumi to se judgment no puri no puri goda Tripurat manuchunore behub bano. Te equality hi inequality bohut jinis tui jodi highlight no goros, iggo law officer-e te sob janta oi no pare do. Hiyo jon perfect noi do. Senotte to mui hille hoyonge. Ama iyeni tomar jodi opposition thai de oi, you can oppose it. Tumi counter na proposal di pariba, hono osubide nei. Te esenotte hinamai mui harare hono hinamai, mui gumrao no gorongor, mispropaganda no gorongor, mui ekkan jinis very clear. Customary law mui sang, Changma mane mileune bekkune sang. Hintu je law bo bana mileunore sason guribatte ebong 95% of the law bo bana mileunore sason guribatte, tarare odhikar bonchito guribatte, se law mui parle mui stop gurim. Mo hodan sir very clear. Constitutional provision noi. Jodi comply no oi, of course, mui se constitutional validity mui challenge gurim. Te Doctor Swarupa Chakma jodi tar nijo rights otte jeinei jodi tar jodi High Court-ot jei pare de oi, ar te mui human rights activist to nei oi, mor law-r proti edok hinamai expertise nei, te mui hitte jei no pattum? Obviously, mui jem, ebong se jana uchit, protiti Chakmar jana uchit, haron tara jiyen andolon se barat hiye ukil loi draft gurinei guri, amare Chakma customary law legi dole, very unfortunate. Ama moddhe hi ekka dokkhotar komi oye de, ami nuari, ami ekka barat hiye Bangala idu jeinei se Google Translate guri urai dillo de. Te senotte mui do I am very clear. Mui hino TTAADC re hoyong. Phone gurinei hoyong. CEM, DCEM, chairman sahab-ore. Iyen jodi Ingreji ani correct no goro, ami do gelongoi. Tumiyo jebagoi. It means tomaro competence nei. Simple. Te senotte tara mone no gottok, bana tara level-ot age. TTAADC idu any mile group, any morot group, any citizen, tarar email ani age, mo Facebook-ot age, TTAADC website age, tumi likhi pariba de. Siyan hinamai hono iye mispropaganda noi. Correct propaganda ani guritte. Te senotte mui mispropaganda olo mui aro once again hobo. Shanti Bikash Chakma, Aniruddha Chakma, Niranjan Babu, please, tumi ene goda 74 page, first-e amare Ingreji di pore do, se bakkobor hinamai onubadtan amare do, te siyanor meaning ebong interpretation an bujei do. Te dege do, Suhas Chakma hot mispropaganda gorer. Te siyan no hoye uri, bana substance hoda no hon tara, please mon ragiyo. Tara substance hoda no hon. Godda hile interview an tumi siyo, iggo section hoda tulli, iggo section political propaganda. Ami iyot hono hino campaign no gorir, honna vote jitibo, honna vote no jitibo, honna popular, honna popular noi. Iyan popularity contest noi, iyan vote noi. Iyan law, jiyan icche decide guribo, law bo jekke enforce obo, chirachorito bhabe enforce guribo. Tara ekkan jinis no bujon, tara honne ami customary law bo aro change guribong, Bharoto songbidhano change oi. Te custom icche adopt gojjot, jiyen chirachorito guri aro. Tui di mas pore jeinei je hoide ama custom an di majo bidire change oye. Tui more ho, tell me. Amar custom ami alochona guri guri pelonge, bile kutto ji, jetta ji bobone hinamai hi hobo, loili, oi pare. Te tui hille jeinei je hollo de amar hutto ji jetta jibone loi no pare. Iyan onno law noi de, custom law, customary law mane olode agettun dhuri jiyan choli eje. Te custom hi tor har do din hinamai political preference onujai, consequence onujai tui change guri paribi? No. Mui jodi TTAADC CEM ong, mui do tomare ekkan question dhurim. Ar do hoyek din age ligi lugai, bekkune ligi lugai dogi, tumi ke edokkani amendment hitte lagor? Tomar jodi siyan custom oi, it basically means tumi nije custom ani hoi no paro, te laj har jebo te? Amar no jebo. Amendment sele goi goda jattor laj jebo te. Te iyan je mui fight tan gorongor individual noi, jattor ijjottan ei Pagara Boiddo unor dara je affected or, ei siyan restore guribar saotte. Accha, je, thik age, te do provision by provision wise te hissu clarification no goregi ba no degi. Hintu ekkan hoyede tui last je ekkan Facebook-ot live ecchot, te siyot hoyecche mane je Article 14, 15 hini violate gore, ba law unconstitutional. Te hotte siyan mane sanne hono unconstitutional noi, ma bonunotte bek age, tara sini gome dale iye guri guri padiyon. Siyan te jobab degi diye. Te siyan jodi oi diye, siyot to hi comment age nai? Te no pore, porileyo bujido noi. At least Aniruddha Chakma clause-un bujido noi, onno jon hoda hoi noi. I know. Ebong mui tare sinong. Te senotte te inequality hoda hotte. Mui inequality question mui buji dong. Mui jodi bana honge oi se jotesto. Milebor je sompotti odhikar age, tara hoyonde milebo sarasari ole nekkor jodi dej dui thai de oi, bana 30% sompottir odhikar pebo. Te se 30% sompottiyan te hitte pedo? Te jodi equal oi di oi, 50% te pana uchit. Mui senotte buji donge, property hinamai hi hobo di dhoronor age. Ekkan property olode bap dadar hinamai sompotti, jiyan te ta babottun anibo, te ta babottun anibo, siyan hoyto exclusive right thai pare. Jiyan acquired property, nege moge sagori guri guri ekkan ghor hinila, siyan tar equal right age. Even tara je clause lekkon, posanor sompotti hondokke guri bhag gora obo. Pobo hottoman pebo, mabo hottoman pebo, iggo lekkon je iggo guri daughter, iggo ji. Te iggottun jodi bej ji thande oi, te sekke hi obosta obo? Tui siyen hinamai sinte gojjo? Se equality je question an, aro to bohut question age, te se jinissan olode ekkan iye. Te rani milebor sompotti tui abolish guri dor. Te jodi osolasol sole, nekko tenga loi, hinamai, te hinamai ta sompotti ni hari no pariba, plus te jodi hinamai hi hobo, nek loi di oi, ta nakko sompotti en hari no paribo. Te somaje hi siyen hari no loi mot ki aise gottak? Te rana morotto, morotto jodi rana oi di oi, te tai jodi hinamai ta mokko thiye onno helai di oi, te ta sompotti ni hari no oi. Te rani milebo jodi hinamai nek loi no pare de, te rana morotto hitte mok loi pare de sale. Siyan olode equality. Jedikke guri Saurabha Chakma case-an hinamai sej oye, tara iyan aji jeyon doi. Ami jodi iyeni constitutionality challenge guri di oi, tarare do no hobo, TTAADC re thik siri hoda hobo. Judge-un hinamai hono ama dokke conservative noi. Change oye. Te senotte te jodi hoi je equality iye age, iye bujibo, tarar je uddesho an olode Allah ugure sari dena. Law bo draft gojjone ekko Bangalore dinei di, jibe nije Ingreji no jane, sorry. Tui jodi hode oi mui active voice, passive voice, spelling mistake, comma mistake, meaning or mistake, goda iyan mui hinamai clause wise gorange, siyan text oi no thebo ar. Mui siyan guri di pari. Te aro ande, jodi bhul oi di oi TTAADC e hinamai thik guribo, law department e thik guribo, mane, te mane to tui Allah uri agocche, tara guriba, to haman tui no guri dori, Bhogobano aja agocche. Sidikke guri ami law draft gotton. Tara guri paron, hintu mui do siyan no gurim. Mui iyodo interpret gocchong, mui siyan very clear. Iyanor poredi jodi TTAADC jekke hinamai pade dibo, tara mane jekke share guriba, mui governor age mui separately jeyong. Manye jatok no jatok mui separately jeyong. Not to stop it. Jiun illegal provision agon, je constitutional provision ani hina violate gore, siyenore delete gurinei guri age. Ebong mui hongor, se law bo hokke firi ebo. Clean up guri ora jodi TTAADC e no padai de oi, sekke governor e hono sibere rewrite guri no paribo. Governor or hono odhikar nei se law bo hinamai rewrite gotto. Governor e at best hi guribo, TTAADC te padei dibo de olode reconsider goro. Te senotte je somoy lage olode TTAADC padei dibar agedi tara nijei factually, grammatically ekkan legal document adopt gotte certain standard age do. Siyen tara ama logotte noi, 14 bolotte gotton. Siyen guri paribo. Te se somoyanot je iyan age, sekke di pariba ki ai? Thik age, da, last, olo, iye, te ami je tore sini ba personally mui jiyen sinong, te olode Bharat sorkare hono jodi ain anibar oide oi, sekke tottun comments mage as a human rights expert. Te tui je international, iye, UN-ot sidiyot tor jogdan elo, including the Declaration of Indigenous Peoples, jekke iyor secretary. Te even tui NHRC-e tore je particularly vulnerable tribal group jigun agon Bharodot, jigun tribal-ottun jigun tolo iyot agon, siyot tore ekkan NHRC-e je tarar guidelines age siyan tui banei doj, COVID-o se iyet jate tara human rights ani protected thai pa guri. Te je tara ekku ei draft law bo TTAADC re donnoi ba jiyen TTAADC pass gocche. Te siyot do iyen je wider consultation ona elo Changma-uno moddhe. Te Bharat sorkare tore dage sanne jodi ain tain iye anile. Te je Tripura jiyen tara draft gocchon. Te siyot do tore dagana usit elo ba unle je ami ama Raja bo hoda hoye, te expert, te aro bahut manuj agon. Te tara jodi siyan gottak do, ecche je controversy ekku hoda surut mui hoyong, iyan do no elon. Te aro je tui tulloi, tore no daginiyo ba tottun comments no sineyo je issue an tui jekke hobor pene dori tulloi, te tui to suggestion tui dile, ba aro even TTAADC ba tor aro je manuj agon, tara loi somporko goror. Uddesho an olode ibe mane je ama customary law ikko over jar Bharodot, se mane dol odo. Te aro je 21st century-r je iye age, sini ba Bharodor songbidhan jiyen age, siyen se under-e odo ba je rights ani age, se under-e thedo, including amar je ma bonunor age, tara iyani protection, protected thai pa guri. Te to chesta an olode siyen. Te ei siyenot je ekkan helle Aniruddha babu jiyen hoye, Omulyo hoyong je tui mane bondo guri dibar sor to personal iyotte. Te aro je name calling sini gocche, sini to mui personally iye gorong, ninde gorong. Sini hona usit noi elo hitte te 21 bojor ola bile somajo jat baledi ham gorer. Te at least ta muottun do siyen mane thik noi elo, bagi differences thei pare. Te ei siyot te jiyen hoye, te tui hi baboj, je law bo, specific mui ama je ma bonunor iye age, judi jai di oi, further pass oye judi aro state government-o sidu jai di oi, te in case judi je tui suggestion dile ba bagi manje judi donne oi, te Aniruddha hoyede Tripura rajyo sidu dile bile te mane sini tara forward guri diba, suggestion judi jai di oi. Te ei ijebe judi gele tui siyen challenge guribe nahi court-ot? Te Aniruddha hoyede already tui bile dhomki dor ai, court-ot jebe, indi jebe, undi jebe. Te judi in case sanne oye judi pass oi di oi, assuming mane siyen pass oye, governor-o assent oye, te tui gecche jebe nahi? Oh, 100% jeyong. Mui judi hinamai Bharat sorkar, BJP sorkaror biruddhe Citizenship Amendment Act-o ugure judi mui Supreme Court-ot jei parong, iyen hono bepar noi. Okay? Te tara hoi no paron, iyen olode part of my duty. Jekke hina Prevention of Torture Bill aner, mane nije Lok Sabha Secretary ede dakki, Land Acquisition Act-o ugure dakki, Law Commission-e me dage death penalty ugure olode. More nitto dagon, COVID time-ot National Human Rights Commission-e me hinamai dagi dugai tara policy guideline mui nije ligi dong. Particularly vulnerable tribal group, jiun primitive tribal groups on, Tripura moddhe Rengma une hinamai included on, tarare COVID-19 ani hon dokke guri implement gora obo je protection program ani age. Siyeni guri NHRC me dagi dugai me daitto ditte. Ebong goda NHRC staff unore mui hinamai supervise guri guri, iyen goro, ubon goro, bekkani ligi lugai adopt guri guri siyen, iye notification o age NHRC. Te tara siyot tara buji no paron. Tara jiyen lega age siyen buji no paron. I am sorry to say, tara je lega an age, tara se jinissan hinamai iye. Mane idu noi, tui jiyen guri guri. Jeke UN Human Rights Defenders Declaration age, UN. Mui regularly jene se ami hinamai sini drafting guri oi. Te siyen hono nuo jinis noi. Te tara te je jinissan nuo jinis, hobor no piye guri, tara je personal iye ore hinamai special lagani, siyeni olode tarattun hono defense nei hine, se jinissani hon, lagire para hoda. Mui hongor do senotte. Tumi jodi bujode oi, mui jodi mistake guri thange oi, tumi ene hogi. And we listen what kind of pronunciations you have. Tui hottoman bujoj, hottoman no bujoj, se jinissani hinamai Changmani hobor peba. Te iyen do simple, mile unor proti jodi oi de oi, ei jinissan hinamai ami do hinamai hi hobo, challenge guribo. Ebong mor jiyen biswas, mui nangan hobar no sang, ek somoy ebo mui declare gurim, jara mane hi assurance don ei TTAADC-tun. Mui jiddur mone gorong, already bohut changes oye. Ebong aro obo. Siyeni jodi hinam sufficient no oide oi, jodi justiciable oide oi, court-ot jeinei je mui gurim, mui siyan obviously gurim. Mui just Changma-unore ekkan jinis hoda hoi pari. Tomar comment ei lobo ugure dede, Rajya Parishad no lage. Rajya Parishad ta ain no thedi. Let them defend it. Bagi je Chakma un agon, tara jene je tara di paribakkoi. Ei situation an idurot no elo. Ei situation an hitte no elo? Mui Santi Bikash Chakmare Golden Jubilee programot lab peyong. Ami same rest house-ot roye, 3 din roye. Te sidu ei je customary law bill-o age, distribute gojje English version-o, including Raja Babure diye, sidu hinamai CM ore diye. Te mui tare jekke hinamai Tripura dene issue jonge tui more hitte no doj. Te hoye de tattun photocopy no elo. Te Raja Babu to besto manuj, te senotte guri feliye goi. Te judi hoito mottun mane ekko copy age, ei copy be neja, mui do siyot mo phone-anot photo tuli tulai, 74-bo photo tuli tulai mui tulilungun. Asole olode hi nang hoi dibar icche no elo. Te se poredi mui jekke Tripura lungi lungi, bill-o jekke place oye, te sekke me TTAADC-ttun hissu manye phone gojjon, bile hi nang hoi Suhas da, tui iyen hobor paj, tor opinion hi as a Chakma? Mane is it correct? Karon initial iyen puri puri tarar ekka doubt lagi jiyegoi with respect to language, tui participate gojjoj na goroj. Te mui hiyong me hinamai bill-o padi do. Te bill-o padi dinedi mui mo comments ani hinamai diya arambo gojjong. Ebong mo comments ani mui Santi Bikash Chakmareyo dong, baki unoreyo dong. Te se basis-e Santi Bikash Chakma meet guribar elo. First-e mui meet guribar elunge hinamai Purna Chandra hinamai Jamatia ji loi, CEM loi. Te siyot mui jebar elung, te ojomane job di, te tare je manuccho anye, deri or hine, te siyot tare je Santi Bikash Chakmare Ambassa-ttun pick up guribar elo. Te ses porjonto more hinamai bodo appropriate Santi Bikash mone no gore, te more no nejai. Tar porer din mui CEM, chairman ebong deputy CEM oi hinamai personally millo, mili mulai hinamai ami discuss gojji se bill-o. Te se poredi ekdin je belle jene je, te mui redot jehetu manuchune bill-o hoi no paron. Te bill-o mui hinamai Facebook-ot hinamai 74 page upload gojjong. Ret 12:30 baji, te more hinamai Santi Bikash Chakma phone gorlo. Bile Suhas da, iyeni tuli no dis, iyen tuli dile gom obo, social media-t no guri, no guri, amar personally hinamai hoda hona uchit. Te se muhurte te me je amendment ani TTAADC idu propose gojje, te se post-an mui download, upload guri do. Ta complete, te hoide me 48 hours somoy de. Te 48 hours somoy dinedi, te mui ar hissu no gorong ar. Te mui hiyonge logo do everybody should know, sibe mui delete no gori. Te mui Delhi-t gelunggoi. Te 48 hours poredi mui tare sidi likkong, WhatsApp-e likkong, bile, tomar hi hi draft age, siyeni tui more dega. Mui likkong constitutionality loi ebong constitutional morality loi hinamai comply gorana uchit ebong amar culture correctly hinamai degana uchit. Te siyot te me uttor dilo de, amar constitution no loi, amar customary law loi hinamai bound puribo. Te mui tare likkong, mane te dibar no sai, te tare likkong hinamai, te custom to thik nei, amare hinamai sagol banor. Te jehetu hinamai hi hobo mor comments ani lobar no sai. In fact, Raja Babur biruddhe personal comment Mizoram idu, Arunachal idu gore. Te at that point of time mui decide gojjonge, ar tumi jodi amar comments ani no lode oi, mui sale hinamai TTAADC re directly di. In any case, I have better access. Mor se TTAADC neta uni lage, jade to mor haroro no lage do. Se to mor colleague, mor friend, mui bohut jonore hoyto hinamai 20-25 bojor dhori dhori silong, se bibhinno political party dela. Te siyen gotte mor do hono haro maddhome jana pore do. Mui WhatsApp-e padei di parong ar iye. Mui do email-e padeyonge for one reason, Chakma unor moddhe awareness raise guribatte. Te jodi Santi Bikash Chakma jodi mo loi share gotto, bile Suhas da hinamai iyen hon dokke guri oi, edokke guri oi, ei debate-tan do hinamai ei level-ot noi oi hintu. Ebong se level-ot ei ai jodi amendment ani gotta, credit-tan do tara pelakkun de. Mui hi dongor, se jinissan do hinamai manye hobor no pelakkun. Te ikke jodi hinamai bill-o ejede oi, jodi mui je clause debate guribar, delete guribatte hoyong, mo language-an jodi reflect oide oi, te sale do credit-tan mui pem de. Te mui do bidire bidire bekkani guribar siyong, Raja Babuyo bidire bidire guribar siyong. Te jehetu ekkore nare na, Suhas Chakmayo no edo, Debashish Roy Chakma Raja Babuyo no edo, te senotte Debashish Roy loi ami force oide ikko article ligibatte. Mane dojon manuj unwanted. Te hi customary law ar te tui Raja bore no manoj. Raja bode customary system-or hinamai head sibere no manoj. Te senotte ei jinissan, ei dorana domkana noi. Tara alochonai guriba no sande. Ekhono porjonto je hoda hodar, ekka pass obar do, pass ole ami siyen guri dibo, se bek mije hoda. Tara nije draft gotton, ba draft gorleyo mor doubt age, karon tara judi harore dinedi judi hinamai hi hobo draft gojjonde oi, translate gojjonde oi, obviously manuchune je input sani diba, siyen tara incorporate guri pariba, siyen in an appropriate language, law language-e tara couch guri no paribak. Te hinamai hi hobo, je manuchune equality provision ani no buje, Aniruddha Chakma. Te ta siyen English di ligle hinamai express guri dibo. Bangla odor, mui senotte bek manuchunore hongotte, jara TPA Rajya Porishodor manuj agon, ba lok bhei lok, jara senior mottun agon, toma idu ekkan request, tumi hoyto Bangla an hinamai Ingreji an dole dale no bujo. Arekbar puri so, clause by clause toma position-ottun puri so, tumi jekke digiba, tomar jiune hinamai tomare support no guribak ki? Amiyo sei customary law, hintu customary law hono din jador 50% manjor biruddhe oi no pare. Ikke te hodon de, amiyo do milegunor sei, odhikar sei, amiyo do consultation-or maddhome sei. Are se consultation-ot do edok bidire bidire guribar selunge, mui 24 tarigottun dhuri Tripura, ei hi hobo, 30 tarik porjonto elung. 24 tarik dhuri 30 tarik porjonto elung, ek sapta, mane after many, many years mui ek sapta elung. Edok communicate guribar selung, tumi accept no guriba, ta tumi no hoyo, bile ami communicate guribar no sei, ami dialogue-ot no eji, ami bana manjore hinamai question guri. Ami manjore question gotte baddo oye de, haron mor personal suggestion ar amar je shraddheyo, amar moddhe je Chakma Raja bo age, tar je extraordinary competence age as a barrister, tumi jekke sigunore hoye no lage, ar te mui sekke decide gojjong ye. Raja babu do bhodro manuj, te do amar raja, te do iyeni ar question raise guri no paribo ki? Te left to me. Te mui senotte raise gurim, te tumi jodi hode te bak gorer, iyen gorer, ubon gorer, Chakma une bekkune hobor pan, Holongir tenga honna hiye, Chakma une bekkune hobor pan, honna conference-ot tenga no der, honna tenga tuler, honna conference-ot hisab no der, everybody knows everybody. Mui je hodani hongor, tarayo hobor pan. Suhas Chakmar harottun certificate no lage de. Toro no lage, haro no lage. Nijor certificate nije banei pai de. Mo haman jodi gom no oide oi, mo argument-an jodi sothik no oide oi, manje mor hinamai jat hede jat manje hobakke ibe hi faltu manuj. So I am judged by my intellectuality, my work. Hiyo sene ini je hinamai jiyen lekke sibe no buje sibe me certificate no dibo. So last iyan omle interview ano suru gorak kene je to Facebook-ot dekkunge je Tripura Chakma Rajya Porishode je Sangsodon amendment don parang diyen na hoyen. Te siyot mui ekkan dekkunge, iyan olode mor bektigoto, iyan mui janibar sang. Tara jiyan hoyen je social ostracize, iye, je, hi hoi, boycott, social boycott goron hoyekkani jodi customary laws violate ole Chakma. Te siyan do tara je lekkonne ekkan hondokke offense-ot tara mane se manuchchore Changma no manibak guri sengiri tara amendment gocchonne ai. Te siyen jodi oide oi, jodi Changma no manonne oi, ikko manje iye guri gurai, duj golle ai. Te jodi Changma no manile, te je te as, by virtue of being Chakma, te je Scheduled Tribe, Tripura context-or moddhe, te ta ST ano hi jebo goi nai? Siyen do no mane paglami. Ete tara amendment gocchon do, siyen mui sen pujor. Na, senotte hongotte, siyen olode hinamai hi hobo, sorry to say, ekka inappropriate paglami hongor. Se constitution-ot hon hon community be, ek gocche oda no da, ek gocche oda na. Hon hon community be Scheduled Tribe, se list-an mane President of India mane pare de. Te se list-ano basis-e, tor namano basis-e, Deputy District Magistrate, mohon ekkena jate SDO certificate de. Chakma Samajik Rajya Parishad te hono constitutional authority noi. Te sorkari authority-o noi, except in the exercise of the power. Tarar hono power nei harore Chakma, non-Chakma declare guribar. Sen tar hono power hinamai hi hobo ambit nei. Te senotte mui je hodan hongor, tara jurisprudence hi se jinissani hoi no paron. Ei jinissanir ugure jedokkani question age, amattun age manuchune judgment dile Supreme Court porjonto lugi luma ecchon doi. Ami borong late jette. Te hajei tui hare Chakma manibe, hare Chakma no manibe, siyen tui decide guri patte noi de. Ar ostracize siyen do already High Court-e hinamai hi hobo, tarare set aside guri di. Te mui hongotte second time tumi jodi gorode, hi hojone tomare jodi honde, at least Rajya Parishad hisebe gorode, please be aware. Toma ugure already stricture age, toma order-an hinamai set aside guri diye High Court-e Swarupa Chakma case-anot. Tumi jodi second time siyan gorode oi, sekke toma ugure contempt of court case lagi pare, haron court-or direction thana sotteyo, judgment thana sotteyo, tui se ei section-o ba power-an invoke goror. Jedikke guri Section 66A Information Technology Act-o under-e police-une ar arrest guri no paron ar, haron Supreme Court-e siyen strike down gojje. Tomar hinamai ek gojje gorana siyen Tripura High Court-e already strike gojje. Te tumi siyen unless Supreme Court-ot challenge gorogi, tumi siyen dibara dobara di no pariba de. Te siyeno di no parle ek gojje gorana, certificate dena, certificate no dena, huttun question ejette. Senotte mui hotte tara nijor je judgment-an age tara ugure, tara siyano hoi no paron do. Te ami jodi sidikke guri jei di oi, ami jodi law banei di oi, te ama jattor ijjot do sej obo do. Bohut journalist Chakma moddhe me phone gojjon. Only ekkan hoda hobatte, hakka me ekka hena Bangla version no, ba hena ma uncle me ekka Bangla version no hobatte. Ami no bujitte. Te debate tan hena ma sristi guribatte tara no sunon hine mui hena ma ei piyonge. Otherwise tara suni dan do, iyanor hono proyojon nei do. Motte hitte proyojon, tui sinte guri sa. Instruction olode Suhas dare uju no dena, Suhas Chakmare copy no dena, hitte no dena, ei jinissani loge batte. Ebong ei jinissan mui jodi no anilung, ei lobot Tripura TTAADC jodi hinamai pass odo asiye bade, grammar tramar bhul sunto guri, amar hutto je jetta jibone hinamai hibo loli obar lakkun, Rani Mirar sompotti are lobar lakkun, jaga jomin bechonar khetre Rajya Parishad tara hissu guri debar lakkun, Rajya Parishad tara da emon bhabe tara banebar siyan mone hotte sibe Bharat sorkar, Tripura sorkar ar TTAADC sorkarore hinamai egottor guri ora ek didi fele golai dehe bikhamdi sorkar. Siyen guri no pare, motturo porane hoi se jinissan. Hintu ami do Bharotot, tui Bharotor songbidhanor uguredi jei no pari do. Te senotte iyen hono governance issue noi. Jaga biji paribe, biji no paribe, hare biji paribe. Accha, tui ho, ami jekke bana bana elong. Te sini amar customer ode bujo, hare biji paribe, hare biji no paribe. Ama idu individual ownership homolet nuri ecche de. Originally to amattun collective ownership olode. Jum he he indittun unni beredong. Perpetual je continuity jiyen ecche siyan 500 bojor. Hoyto 200 bojor obi. Te has it become a part of your custom? Te se agedi amar hi olode? Agedi hi olode? Bana jum he olode. Ami to senotte jumiye do. Amar identity jum odo. Te se jaga biji paribe, no paribe, sini hokke ecche de. Se to British amolottun dhuri ecche de. Jekke non tribal une, tribal une hinamai jaga hari lodon noi. Te sekke hinamai je Excluded Areas Act, 1921, Government of India Act-ot anyon. Te 1935-ot excluded area, fully excluded area ebong partially excluded area anyon. British-une do suru gojjeni de. Not the part of the tribal custom. Hon tribal custom-ot agede hinamai jaga etare utare biji no paribi. Se do part of the British government je jurisprudence gojje. Te sale debate gorle ami sei sale homolettun dhuri custom oi. Te ei je jinissan jodi clarity no thake oi, bujcho? Bana manuj ene manjor soritro horon gurine guri siyeni loi tomar soritro hinamai sej oide. Tumi jekke opportunity diba ei jinissani, ebong mo interview sene se manjo ekkan jinis do conclude guriba. Aniruddha Chakma hissu hoi no pare, senotte ikko clause hoi no pare. Ebong Suhas Chakma, te hinamai bek clause-un puri purai, ebong ki problem ani summarize guri purai, ebong appropriate legal provision ani jiyeni hobor no pai, siyeni puri purai hoda holi. Mane gyanore respect goron de, bodnam anore noi. Ye almost 1 ghonta ugure olong pura. To last comment, bill-o ugure hono hissu roi jiye nai, hissu hobar sobe nai? Bekkuno idu ekkan request, se request-an olode ei hi hobo, jarar jarar recommendation age Tripurattun, Tripurar baire Assamottun, Mizoramottun tumi di pariba. Hitte customary law bekkuno idu apply oi, tomar fauji Assamottun, Arunachalottun, Mizoramottun jodi Tripurat bojon de oi, ba boano de oi, they are still bound by the customary law. Te siyan hono bana TTAADC bidire noi. Bekkunor concern, jara progressive ei hi hobo, iye jinisor bichej goron, siune diba. Te amattun ami jiune iyen push gurir, amattun ekka hinamai nijottun ekkan question gorana uchit. Amar ma, amar nanu, amar ma, amar mok, amar bon, amar pijenga, amar mojenga, amar ji, amar nadin. Tumi jedikke guri law baneyo, siyanot do se mileun affected oi paron do. Te ami equal rights dede hitte doritte? Simple hoda. Mor jodi ikko bon thai, 25 bojor boyose, te jodi hinamai divorce oi, hino Allah, te jodi sompottir odhikar no pai, ta sompotti ene jodi TTAADC, iye, Rajya Porishodot hiju manye hari lo paron, te jodi tar bachchabo 6 bojor porjonto custody no pai, te siyen hi ami sojjo guri paribo? Te senotte mor tara ede bekkune request, tumi je ei ainno anyo, tumi ekka guri sinte guri so, tomar po ji, tomar jodi iyan pore iye, tomar po do noi, tomar jiyonor moddhe, tomar je mile relative agon, siyonor moddhe jodi pore de oi, sekke hi obosta obo? Siyan jodi realize guri pare de oi, sale tumi mor loi hono argument no guriba. Thik age, thank you, Suhas da. Ecche discussion ani iyot sej guribong. Te ekkan je aja thebo je Chakma customary law bill-o je annon, sibe hono jodi amendment-or joruri agede oi, sini gorana usit. Hitte once ek palla place ole amendment-o guribare thik age, hintu bobissotot ole amendment gora puribo, jedok dol olo saddo je amendment gora pore, somoy oi jabe. Te iyen attempt an iyen gora puribo de, jade jibe TTAADC pass gocche no gore, siyen do clear nei. Bill-o status an hobor no per, jidu odo sir jodi je amendment dedon ba ami dekke nijo Rajya Porisode yo diye ba ejot dedon ba helle Aniruddha babu yo hoye, hono jodi amendment suggestion thele tare janibatte, tare phone guribatte, tar mane amendment ani obo. Te ei siyene try gorana usit jade Changma unor Bharodot je first customary law bo ejer, se tumi first, second, Mizoram, Mizoram, yeah. Accha. Je Tripura jibe ana or bill-o, sibe jodi gome dale ami bekkani sagi sugai best jodi law bo banei pari de oi ba law bo ejede oi, sekke bekkunotte Tripura Changma unotte ba even bagi jidu jidu aro Changma agon, taratte yo gom obo. Ta ei siyan aja ragenei ecche live show ani ode mui sej gurim. Ta so ajare arekkola thank you. Ta bekkunore Ingreji nuo bojorot bekkunore best wishes, juju bekkunore patturu turu. Thank you.